Noswaith dda i chi, croeso i Sgorio a chroeso i'r ofal yng Caernarfon. Nawr, oedd neb cweit yn siŵr beth i ddisgwyl gan y cofis tymor yma, ond ar ôl 4 gêm, ond nhw ddim wedi colli ac yn ail yn y tabl hefyd. Dechrau gwych iddyn nhw. Cei Connah oedd ar yr ofal nos Wener gyda record dda yn erbyn Caernarfon hefyd. Ddim wedi colli mewn 11 gêm. Jordan Davies sydd yn lansio'r bêl i mewn i gwrs Cosby y tîm cartra. Mae'n cael ei ffynio ymlaen! A mae Declan Poole wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ychydig o dan 10 munud wedi mynd ar yr ofal. Kenny isio bod gynta, just yn gosod ti Poole newi. Ond os ti ddim yn mynd i farcio mwy tyn na hynny efo dy chwaraewyr yn y gwrs Cosby, ti'n mynd i gael dy Cosby. Bêl ti mewn rwan at Disney. Disney tuag at y postyn pella! Jordan Davies, fe o bron a'i chyrraedd i heb gael ei chlirio eto. Harrington! A'r bediad holl bwysig yn Lewis Webb. Oedd y bêl yna'n hwylio tuag at y gonol ucha. Yli lle mo'n gael Caernarfon eto. Bradley. A Rither yn ei flaen tuag at gwrs Cosby'r tîm cartra. Disney. Bas fach ti mewn at Noah Edwards, Bradley unwaith eto. Fe diwan le ar ochr o cwrt! A fe gymerodd i ergyd o wiriad ac unwaith eto Lewis Webb i'r adwy. Wel, Webb sy'n cadw nhw'n y gêm, Caernarfon ar y funud de. Cei Connah gan Declan Poole. Un ddofn ydi, a peniad i lawr yn cael ei chlirio ar y llinell. A nath i groesi'r llinell do, mi nath i. Mae'r gol wedi'i rhoi. Jack Kenny sy'n dathlu. Yn sgorio yn erbyn i hen glwb. Smonach. Mae'r peniad yn ei lawr, ni'n da iawn. Rwan mae'n bownsio, mae'n taro traws. Dydd golwr ddim yn unllai fynd ar draws i gol i trio cael rhyw fath o law i just rhyw nocio dros y bar. Franklin hwn rwan. Tuag at Davies yn y cwrt Cosby, a Davies yn disgyn, a mae honna'n gicor smotyn. Jordan Davies yn cyrraedd y bêl cyn Lewis Webb. Mae Webb yn gwneud penderfyniad hirts. Dwi'n gwybod mae'n ifanc, dwi'n gwybod mae'n arbentig o Abertawe, mae'n efo ddysgu. Davies yn cymryd i amser i sgriweiliad rôl y chwiban! Wow. A fe ath Lewis Webb y ffordd iawn, ond y gic yn rhy gry iddo fo. Fel na ti'n cymryd kick smotyn. Just a chwip na. Tŵer enni, bob dim yn berffaith gan y dyn yma sy'n ar ben i gêm. Taflia Thomas, cymryd i'n sydyn gan fod Mark Williams. Disney yn dwy'n y bel oddi arno fo. Rhyddhau Noah Edwards. Edwards yn ei dwrn yn rhyddhau Harry Franklin. Chwarae'n llifo o un pen i'r cael llall. Ergyd Harry Franklin efo tu allan i droed. A mi oedd hi yn mynd tuag at y gonol ucha. Dim troed chwith gan Franklin, mynd efo tu allan i droed de, sgil anodd. Ond mae yn y gornel, mae Webb yn neud y dda. Franklin, taro'r bêl allan ar y cynnig cynta. As no Edwards, Edwards methu reoli hi. Franklin! Noah Edwards! A mae o hefyd yn sgorio yn erbyn i hen glwb. Dydy o ddim yn dathlu, ond mae honna yn sicrhau rwan na Cei Connah fydd yn mynd ar triffwynt heno. 5 Chris Melin, 3 Chris D. Noah Edwards. A mae tu fewn i droed o, dio ddim yn dathlu, a mae'n just pasio i fewn. Roedd y tîm ar y brig yn croesawu'r tîm ar y gwaelod nos Wener ac roedd Aberystwyth yn gobeithio am well lwc na chafon nhw ar eu hymweliad diwetha a neuadd y parc pan gollon nhw o 11 i ddim. Awch tyli'r bêl i'r ymwelwyr. Clark. O, bas ddeallus i Dan Davies a'r cyfle uraidd cael ei fethu. Oedd hi syth at y golwr. Symudiad gwych ar bas o didog gan Ben Clark dwliau. Dan Davies dyn nhw'n seinti ar y blaen. Smith yng nghanol y cae a digon amser fel Dan Williams. Chislovic. Prif sgorio ar y seinti at tymor yma. Bas wych i Canavan ar ergyd. A mae o di rhwydo'r gol gynta o'r noson. Symudiad slick. Jake Canavan yn glinigol o ryw 15 cath. Chislovic o'i lwybr, Jordan Williams tu cefn i Harry Owen.
Rwysia David sy'n gad Leo Smith. Bale disgyn ar y post i'n pella. O'r betiad o dito gan Green. Caernarfon oedd yno. A mi gyrraeddodd o ar y post i'n pella. A dylia fod i sgorio ail o'r noson. Cei i Dan Redmond. Jordan Williams ar y post yn agosa. Mae'n disgyn i Ben Clark. Redmond. Dyr ei fwy nag un croesiad wych i mewn yn ystod y ha'r cyntaf yma. Matar hawdd i Ben Clark. Rwydo i gol cyntaf o'r tymor. Sa'n cael o'r mewn i Rory Holden y ddau eilydd yn cyfuno. O'r gicos Motin oedd yna Bae Colwyn yn baglu Dan Davies. A dim amheuaeth gan y dyfarnwr Bryn Markham Jones. Y capten yn rhwydo i bedwaredd gol o'r tymor. Green yn mynd un ffordd, y Bale yn mynd ffordd arall. Holden derbyn ôl gan Caernarfon, chodi fyny tuag at Dafydd ar y post yn pell am o rwy'n dod i mewn. Gyfle mae Caernarfon i mi ail, a mae o'n rhwydo i ail gol o'r noson. Pedwaredd i'r Seintia, chydig dros chwarter awr o'r gêm yn weddill Aberystwyth methu clirio'r Bale. Mae'r pencampwyr yn manteisio. Roedd da gan Jones yng nghanol y cae. Lledu'r chwarae i Gwion Dafydd y ddau fachgen ifanc yn cyfuno. Lledu'r chwarae wedyn i Dan Davies. Davies yn y cwrt Cosby ar ei droed de. Davies yr ergydd, mae'n gwirodd i'r araf i ffynwr. Ond mae dal yn rhydd y gol o'r methu dal i efal arni. Gwion Dafydd gyda cyffyrddiad ola. Chodi fyny tuag Davies, mae Harlock ar draws y cwrt Cosby. Holden, cyfle am y bumed, mae'n gwirodd i araf i ffynwr. Dwi'n gobaith i Green y troma. A gyda munud o'r 90 yn weddill. Mae Rory Holden wedi sgorio gol gyntaf yn uwchgyngor Cymru. Gornel, eiliadau ola o'r 4 munud gael ei chynegu. Smith mewn tuag at Astles erbeniad i gefn y rhwyd yr athu. Gol gyntaf o'r tymor i Ryan Astles. Hwna o ddigwyddiad ola o'r noson. Pan mae'r dwsin o goliau i'r Seintia newydd. Ar ôl dechrau araf, 1 pwynt yn unig oedd gan y Dre Newydd wedi'r 4 gêm agoriadol. Roedden nhw'n herio Met Caerdydd, yr unig dîm oedd heb ildio gol cyn y penwythnos. Mae'r Bale hir. Sears! A mae Sears yn sgorio! Gol wych gan Ryan Sears. Ond y dacteg yn un mor syml ag ewch chi. Y Bale hir o'r cefn ac o'r diwedd mae Alex Lang a'r Met yn ildio i gol gynta o'r tymor a dechreuad da i'r Robinied. Ys y le tennis pen. A dyma Evans, ac yna'r gol yn cael ei sgorio gan Aaron Williams. Wel, y gwaith caib a rhaw yn cael ei gwneud gan Robbie Evans i groesiad yn berffaith i lwybr Aaron Williams. Tîm Chris Hughes yn dyblu i mantais. 5 munud i fynd. At y postyn pella. A'r peniad i mewn. Hyfryd. Peniad arbennig gan CJ Craven. A maen nhw wedi haneri mantais y Robinied. Met Caerdydd nôl yn y gêm. Wycheli, o dan drwy'n Harry Owen yn clirio. A dyma Sears. Sears yn glir. Sears yn ergydio Alex Lang yn arbed yn ragorol. Wel, Sears yn edrych am ei ail gol o'r noson tu ôl yr amddiffyn am yr eildro. Ond oedd hi'n arbediad da gan gol geidwad Met Caerdydd. Owen yn clirio syth at Sears. Sutton nôl at Sears. Sears yn croesi. A dyma Smith! A mae'r arbediad yn dda eto gan Lang. Oedd yr ergyd yn syth ato fe. Ond mi oedd un bygythiol gan Dominic Smith. It's been a tough start to the season. That performance tonight was, I think, from the manager's point of view, exactly what we needed. Lads working hard, desire, intensity. You know, we worked harder than them, second balls, you know, doing the basics, getting back to the basics, and I think, yeah, we deserved the win, definitely.
Gelfydd unwaith eto campus allan a Jordan Williams. Rwan ta Williams newydd greu gol I McManus. Jordan Williams! Oh! Masat Little. Al Davies o'i flaen e. Y ddau'n cyn chwarae lawr o dde. Di Little am gyrraedd yn y gornel. Ydy, mae'r coesiad rownd y fewn. Ac mae'n mynd i'r gornel! Ambeniad! Oedd y coesiad yn un da! Gan Little a Halling oedd yno I benio fewn. Davies. A'r coesiad, Zach Jones yn dyrnu, mae Cyn Owen yno. Cyn Owen yn codi bêl! Mewn i'r rwyd! Zach Jones oedd ar ei linell a Cyn Owen yn manteisio. A capten yn ymestyn mantes, Pen-y-bont. A dyma cyfle cynnar I Acpan, ond mae Lewis wedi darllen honna am y Creamer! Creamer! O, dyna chi gol! Wel, ai, y penwythnos y Tymor yn efallai bod ni wedi cael gol y Tymor yn barod. Screamer gan Creamer I Bae Colwyn. Rhys Abruzese yn ei chlod iddi. Dros ben pawb! Ac mae'n gol! Rhys Abruzese yn codi'r gicrydd na yn berffaith ac yn sgori gol gynta Tymor i'r Hwlffordd. Heston. Devon y bans yn ôl. Rhys Heston yn codi ben. Yna Neil Mitchell. Y cyffyrddiad. Yr ergyd i'r gornel ucha. Mae hon yn arall i'r llyfr lloffion yn lyfrau Caersws. Rhythyn ar cyfle. Croesiad ddim yn un da I Heston. Heston heibio Hughes Hampson o'r rhwydd iawn, a mae Erwe o leiau flaen. O, mae heibio i'n Bolo Cele hefyd. Rhys Heston am y gol! A mae'n rhwydo! Gol o'r llythrenol, un pen y cae i'r llall. George Hughes, codi bel ymlaen. Dewi Robles, gweithio'n galad. I adfer y meddiant. Yr ergyd am yn un yr un! Y foli o ochr y gwrs Cosby gan George Hughes. Nawr, mae wedi bod yn wych cael Bae Colwyn yn uwch gyngrau'r Cymru, ond maen nhw wedi cael dechrau bach anodd i'r tymor, dal yn edrych am ei buddigoliaeth gyntaf. Hwlffordd oedd yr ymwelwyr I ffordd Llanelian, bnawn dydd Sadwrn, ac wneud yn dda yn Ewrop, bod nhw hefyd ddim di ennill hyd yn hyn. Rhys Abruzese, ond chi basta di gweld y lle yng nghanol y cae gan Cei Whitmore. Whitmore, mae Iori Humphries y tellyn iddo. Cei Whitmore ar ergyd, oedd o'n yn bell. O, fymryn dros y traws gath o'i annog I seithi gan I reolwr Cei Whitmore. A dyna'n union nath o. Gito Williams, o, paslac. Syth at Tyrese Owen. Dyma Hawkins, allo greu lle am yr ergyd Hawkins. Ceisio I sgweriau at Abruzese. Abruzese yn edrych i'w gosod ti'r ergyd o bellog I gefnwyd na. Yn erbyn y trawst, o! Yr ergyd gan Harry John yn taranu oddi ar y trawst. Ac yna'r peniad heibio'r nod. Ac Martel Taylor Crossdale oedd yna. Amddiffyn Bae Colwyn dan warchau yn y 5 munud ola yma. Cyfle unwaith eto i'r ymwelwyr. Ac taro'r posten! Ac yn cael ei chlirio I ffwrdd rwsyd neu gilydd mae dal yna i'r ymwelwyr. Sut ar wyneb y ddeiar oedd hwnna ddim I fewn. Ma'n bach I Cei Whitmore ar ergyd cynta. Taro'r posten. Na rwsyd yr iwfodd. Y bêl yn cael ei chlirio. Brooks. O'na gyfle fan hyn I Hill. Hill I gefn yr rwyd! Matthew Hill! Ac yn erbyn llif y chwarae, mae'n rhaid dweud. 10 munud ar y cloc, 10 ar y crys. Matthew Hill! Bae Colwyn 1, Hwlffordd 0. Tybwn. Tyler Crossdale fan hyn I... O, hyfryd. Gan Hwlffordd. A Cei Whitmore yn union i'r sgôr. A mi oedd Cei Whitmore mewn erwa o le I dderbyn y bas. A mae'n gyfartal yma ar ffordd Llanelian. Rhys Abruzese, y peniad a bel I gefn y rwyd Tyler Crossdale sydd yna.
Mi o'na beniad gan Lee Jenkins a Martel Tyler Crossdale. Mi oedden nhw ar ei hôl i Hwlffordd, maen nhw wedi taro nôl. Bae Colwyn 1, Hwlffordd 2. Dylan ôl, Sean. Falle fynd hibio i Williams, ond mae di wneud yn wych i gael ei greisio ni fewn! O, sut ar wyneb y ddaear y methodd Turner. Oedd y gôl yn wag o'i blaen o. Mi fethodd Sam Turner a chael cyffyrddiad ar y bêl am ddihangfa i'r ymwelwyr. You know, this time last year, I think we had 7 points after 5 games. You know, we haven't had a great start. We're on 6 points and we've only lost 1 game. That's how I try to remind the boys. We haven't been at our best, but we've only lost once against a very good team in Pen-y-bont. You know, every game's tough in this division, especially away from home. So we enjoy your away wins when they come. Enjoy any win when it comes, if I'm honest. But yeah, we'll take that today. Roedd Chris Venables yn dychwelyd i gartra i gyn-glwb Bnawn Sadwrn yn y gobaith o arwain i dîm newydd Pen-y-bont i ennill oddi cartra yn y Bala am y tro cyntaf erioed. Iorwerth i fyny amdani gyda Newell. Peniad mor bell ag Arsan. Pas hyfryd lawr y sianel ar y cynnig cyntaf. Aberdaki yn erbyn Little. Gwaith da gan Little. Mae dal yno i Aberdaki. Roberts yn cynnig i hun. Aberdaki ar cloesiad at y post yn pella! A George Newell yn penio gôl nodweddiadol i gôl gyngrair gyntaf tymor yma, ond nid yr ola mae hynny'n sicr. Cloesiad perffaith gan Aberdaki, peniad da iawn gan Newell. Tybed i fi rhy agos i Arsan. Arsan ar gig! O, na chi roced! Mae'n ddwy'r Bala ar ôl 5 munud ar hugen. Naim Arsan yn syth i'r gornel ucha. Dyna gig rydd wefreiddiol i chi. Venables yn fyny amdani gyda Aaron Edwards. Mae'n brwydro eto. Aaron Edwards dim mynd i'r llawr, mae di aros y lawr hefyd yn dal i wyneb. Yn chwarae parhau. Edwards yn parhau lawr. Iorwerth yn camu ymlaen. Little heibio i ddyn. Little at y postyn pella. Venables ar penir bach i lawr. Mae'n syrthio i Mael Davies! A mae Pen-y-bont wedi rhwydo 4 munud ar 10 mewn i'r ail hanner. Gôl ddadleuol. Y Bala'n chwarae gyda 10 dyn. Aaron Edwards di aros i lawr. Ar ôl ymladd ar y bêl gyda Chris Venables. Mae Venables i hun yn gosod y penir bach i lawr. A Mael Davies yn sgibo'r bêl i'r gornel. Dyn ni wedi chwarae dros y 2 funud ychwanegol. Os na un cyfle ola i'r ymwelwyr ddod yn gyfartal yma'r faes tegid. Cain Owen. O heibio i Roberts ac yn chwipio'r bêl at y postyn pella. Pen-y-bont yn holi am lawio, mae'r chwarae'n parhau. Reynolds yr ergyd i mewn, Absalom yn ei gollwng hi, Venables yn eithon i'n ôl! Ac maen nhw'n gyfartal! Griffiths, wel na, dyn nhw ddim. Dan Griffiths yn cael ei wadu gan y llyman. Cam sefyll, Venables yn cam sefyll o ergyd Ryan Reynolds. Mae'n rhaid o'r cynnig cyntaf am ddrama yn yr amser ychwanegol ar faes tegid. That was a really top team in Pen-y-bont and a top game, blood and guts, a group of 2 sets of honest players going for it and a good advert for Welsh Premier football. Yn y Rhondda, roedd Pontypridd ar Bari yn brwydro am ei buddugoliaeth gyntaf y tymor hwn. Colbert yn colli'r bêl. Boris Shepherd yn chwarae'r bas ymlaen. Yn chwilio am Curtis Gemma Hudson. Seitis yn gwarchod y bêl. Gemma Hudson yn teimlo bod o wedi cael ei wthio fan hyn. Ac os y gic o'r ysmotyn. Wel, mae'n anghrediniaeth gan Callum Sainty. Curtis Gemma Hudson yn brwydro efo Callum Sainty am y bêl. Ac mae'r llymanwr yn awgrymu i bod yn gic o'r ysmotyn. Mae'r dyfarnwr yn cytuno. A Ben Amon fydd yn cymryd y gic o'r ysmotyn i Pontypridd. Ac Amon yn sgorio i roi'r tîm cartre ar y blaen. Rowlio hi i mewn i'r gornel. Jamie Veal yn taro honna. Ac honna yn y gornel yn cael ei dal yn saff gan George Ratcliffe. Chris Hugh. Ddim wedi cael ei baglu, meddai'r dyfarnwr Nick Pratt. Chwarae ymlaen, mae Curtis Rees chwilio am Ben Amon i lawr y dde. Amon ddim yn cam sefyll, ond y cyffyrddiad braidd yn drwm. Amon dal yno. Amon yn ergydog yn taro'r postyn. A mercyd
Oedd bron a rhoi Pontypridd 2 ar y blaen. Evan Press i'r canol, Jared Wright, yr unig chwaraewr oedd yno. Press yn mynd am y peniad, troed uchel yn fyna gan Ethan Vaughan. Evan Press i lawr, ail gerdyn melyn i Ethan Vaughan, ac mae'n gerdyn coch. Ethan Vaughan yn cael ei anfon o'r cae, a hynny am yr eildro'r tymor yma'n barod. Fil yn codi hwnna i'r canol. Peniad allan gan Jared Wright. A Pontypridd yn ennill y bêl yn ôl. Os na gyfle i wrth ymosod y fan hyn. Curtis Gemma Hudson yn chwarae'r bas ymlaen i Corey Shepherd. Shepherd sy'n drwyddo. Shepherd yn cadw'r ergydd yn isel ond heibio i'r postyn. Mae'n mynd. Chris Hugh yn lledu hwnna i gyfeiriad Snaith. Mae hwnna'n disgyn i Tomlinson. Mewn i'r cwrt cosbi, mae dal yno. Oddi ar y llinell. Gan Ben Margetson. Ac am arbediad gan yr amddiffynwr Ben Margetson yn llithro mewn ar y llinell. Blythe dan bwysau gan Corey Shepherd. Blythe yn colli hwnna i Corey Shepherd. Mae yna le gan Clayton Green i lawr y canol. I Pontypridd, Clayton Green y capten. I selio'r fuddugolaeth am arbediad gan Mike Lewis. I rwystro Clayton Green. Blythe a'i ben yno. Rhys yn rheoli i Pontypridd. Owen Pritchard. 3 yn erbyn 2 i Pontypridd rwan. Owen Pritchard ar draws y cwrt cosbi. Curtis Rhys. Curtis Rhys arbediad campus arall gan Mike Lewis. Pontypridd wedi cael sawl cyfle i sicrhau'r triffwynt yma. We pride ourselves this year on keeping clean sheets. You know, I think that's 4 in 5 now. Only conceded 1 goal, so that's the sort of base for us. Hopefully now we can start building on that, scoring more goals, and we should be, a powerful team this year. Golwg gyfarwydd ar y tabl gyda'r seintiau'n glir o'r Bala a Cei Connah. Ponty yn aros yn yr unfan er ennill, tra bydd Hwlffordd a'r Dre Newydd yn falch o gael dechrau dringo. Mae Aber a'r 2 newydd ddyfodiad yn disgwyl o hyd am driphwynt cynta'r tymor. Enillydd gôl mis Aws ydy gôl Tom Creamer i Bae Colwyn yn ebyn y Barry. Y bêl yn disgyn iddo fo yn canol cae, gwybod yn union beth o eisiau gwneud ac y tegneg yn special. Gôl gwych, Screamer gam Creamer yn ennill gôl mis Awst. A dyna ni am heno, a mae yna gyfnod prysur iawn o'n blaenau ni. Tîm y dynion o ran Cymru yn chwarae 2 gêm. Gêm gyfeillgar yn erbyn De Corea nos Iau, a wedyn gêm rhoi brofol yn Latvia nos Lun. A'r 2 yn fyw ar S4C am 20 munud wedi 7. 2 gêm i'r tîm dan un ar hugen yn fyw hefyd ar-lein ac ar eich teledu clyfar. A tasa hynny ddim yn ddigon, cwpan her yr Alban yn ôl. Mae'r Bala yn cwrdd â Queen's Park. Nawr oherwydd gêm Cymru yn Latvia, bydd Uchafbwyntiau y penwythnos ar S4C nos Fawrth nesa. Dyna ni, hwyl fawr i chi.